jaˇ mvuh jaˇ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te hpanˍ taˍ ve. Teˇ pawˆ k'a shaˍ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te hpanˍ taˍ ve. Chiˇ mvuh lawˬ, Haˍleˍluˍyaˍ. Teˇ geh liꞈ hkawˇ ehˉ k'aˉ leh, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha yoˬ. Chiˇ mvuh lawˬ, Haˍleˍluˍyaˍ. Miˬguiˬ mvuhˇ naw yaˇ hk'a peu-eˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te hpanˍ taˍ ve. Chiˇ mvuh lawˬ, chiˇ mvuh lawˬ, Haˍleˍluˍyaˍ. Teˇ geh liꞈ hkawˇ ehˉ k'aˉ leh, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha yoˬ. Chiˇ mvuh lawˬ, Haˍleˍluˍyaˍ. Miˬguiˬ mvuhˇ naw yaˇ hk'a peu-eˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ, chiˇ mvuh lawˬ, chiˇ mvuh lawˬ, Haˍleˍluˍyaˍ. Teˇ geh liꞈ hkawˇ ehˉ k'aˉ leh, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha yoˬ. Chiˇ mvuh lawˬ, Haˍleˍluˍyaˍ. Miˬguiˬ mvuhˇ naw yaˇ hk'a peu-eˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ le nyi g'oˆ hk'aw ve liꞈ hkawehˇ htaꞈ k'a gaˇ le. Ngaˬ hui teˇ nyi ma lonˉ kaˇ te ve, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ ceuˬ le le maˇ k'oˆ, yawˇ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh awˬ bon chiˇ mvuh piˇ leh liꞈ hkawehˇ chi htaꞈ k'a veuˬ le. ကိုယ်တော်၌တာ ကိုယ်တော်၌သာ ခိုနားစေပါ ခက်ခဲချိန် ခက်ခဲချိန် ကိုယ်တော်တကို ပင်လယ်လှိုင်းလုံးရေ။ ပင်လယ်လှိုင်းလုံးရေ မိုးကြိုးထန်ချိန်၊ လေဟုန်စီးဖာနေ မုန်တိုင်းများထက် ကိုယ်တော်အုပ်စိုးရှင် လှိုင်းလုံးတွေအပေါ် ကိုယ်တော်ရှင်ကြောင့်သာ နေဝန်းရံ နေ။ ကိုယ်တော်ရှင်ကြောင့်သာ။ ကိုယ်တော်ရှင်ကြောင့်သာ နေဝန်းရံနေ။ G'a le le awˬ bon uiˍ jaˇ k'awꞈ mawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ yanˇ gaˬ peuˬ htaꞈ pa taw, yaˇ ehˉ mawˇ htawnˍ htaꞈ g'aw k'a leh Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve htaꞈ bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ tuˬ hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ sheˍ. Lehˬ, cuˇ yiˍ maˍ sheˍ maˇ k'oˆ, awˬ to maˇ k'oˆ, uiˍ la leh G'uiˬsha kaꞈ, chaw yaˇ kaꞈ, yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ ehˉ 52. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'ai laˇ. Venˇbaˆ peuˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ bon laˇ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ yeˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ loˍ ve yoˬ. Moˬ cawˬ yaˇ g'a yehˇ pawehˇ te ve. Shi tawˇ hkawˇ taˍ ve mehˍ. Shi tawˇ hkawˇ Yeˍsuˆ lehˬ k'o, shi tawˇ hkawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, awˬ to maˇ k'oˆ, uiˍ la leh G'uiˬsha kaꞈ, chaw yaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ 2, ka naˆ 52. Show me your ways, your ways, your truth, your truth. All my hope is found in you. Show me your ways, your ways, your truth, your truth. All my hope is found in you. I trust in you, Lord. I trust in you, Lord. I trust you day by day and Awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve. KGJS teˇ hpaˍ pawehˇ te laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Primary awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve, Primary awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shi tawˇ hkawˇ g'aw tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 20, kanˉ te leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw hk'a peu-eˬ ngaˬ geh leh ngaˬ nawˬ htaꞈ g'aˇ jehˇ piˇ tuˬ yoˬ. ရွှေကျမ်းကျမ်း အဆုံးအားဖြင့် အရှုံးမခံနှင့်။ အကောင်းအားဖြင့် အဆုံးကို နိုင်လော့။ ရောမဩဝါဒစာ အခန်းကြီး 12 အခန်းငယ် 21။ သောတာကျမ်း အခန်းကြီး 1 ကို ထာဝရဘုရားကို ကြောက်ရွံ့သောသဘော သေပင်ငယ်၊ အချွတ်ချော်ဖေးလေးမန်းသော သေပင်ငယ်၊ ပင်ငယ်နှင့် ဥပဒေသကို Awˬ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 1, yaˇ paˍ teˇ hpaˍ nawˬ ve pa maˍ laˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ. Nawˬ hk'e te ve k'o, shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ cawˬ la tuˬ yoˬ. Shiˍ tawˇ hkawˇ Yoˇhanˬ 3 16 awˬ lawn k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ htaꞈ haꞈ jaˇ pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ g'a ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Junior mawˬ pawˇ te laˇ tuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu taˇ suh ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Suh chehˇ htaˇ Jawˇ niꞈ haˉ awˬ mawˬ liꞈ hkawˇ k'awꞈ laˇ tuˬ ve. Teˇ geh hpu tanˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Ha pehˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ taˍ leh teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ nawˬ g'aw yuˬ sheh yuˬ laˇ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ ve hkui pa lo teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ g'a jiˆ la taˉ peuˬ ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ sheh yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ, yaˇ nehˬ siˉ viˉ coˇ caˇ ve awˬ yanˇ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ shiˍ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve hkui pa lo ji gaˬ la leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ bon teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi leh G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ hpaˍ tanˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi htaꞈ daꞈ kehˬ tcuh laˇ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ kuiˬ mvuhˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo k'awꞈ caˉ leh yuˬ leh yehˇ laˇ tuˬ, kehˬ teˇ geh tanˇ tuˬ chi ve kehˬ teˇ geh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htawˇ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ jaˇ leh htaꞈ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ pui leh teˇ geh chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ laˇ ve yoˬ, mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve saˍ ma lonˉ juˇ nuˬ chehˇ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ ceuˬ caoˬ 2025 hk'awꞈ, Laˇ huˍ awˬ hpawehˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ ve taˍ vuˬ hkanˍ awˬ g'aˇ ciˇ piˇ laˇ k'oˆ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui bon kanˉ te paˍ k'oˆ ve teˇ g'aˇ awˬ hk'e maˇ te maˇ g'a k'oˆ, tanˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ maˇ tanˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ g'a iˉ piˇ ve yoˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi kaꞈ G'uiˬsha tcuh laˇ ve hk'e le g'a gaˬ la leh, teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve awˬ lawn lonˉ awˬ hk'e htoꞈ ma teh gaˇ le tehꞈ k'oˆ ve k'o, awˬ lawn peuˬ Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ teˇ geh g'aw shaˍ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ ehˉ 7 awˉ lawˉ teˇ tawn g'aw gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha geh tawˆ la ve yoˬ. Tawˇ tcuhˉ lonˉ htoꞈ ma teh-a laˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve k'o, haꞈ pehnˇ ve biˇ sheˆ ve ceuˇ caˬ awˬ moˍ ve Liꞈ hpu cawˇ yehˬ k'oˆ ve htaꞈ tawˇ tcuhˉ teh taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ chi awˬ hk'e maˇ hk'awˇ k'o a teˇ dawˬ caˇ-oˬ, ceuˇ caˬ awˬ moˍ ve cawˇ yehˬ k'oˆ ve law k'oˆ ve le. A sho-eˬ htaˇ ngaˬ hui co-e htaˇ hk'e k'o, Sunday school k'oˆ ve yoˬ le. Shinˉ nyi Liꞈ hpu henˇ ve cawˇ yehˬ, maˇ hk'awˇ k'o uˉ bawˆ saˍ hpiˍ caˇ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e ceh teh-a htawˇ, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'ehꞈ k'awꞈ mvuh la ve hk'e le, a teˇ dawˬ caˇ k'oˆ leh ceuˇ caˬ awˬ moˍ ve cawˇ yehˬ k'oˆ leh k'awꞈ teh-a kaꞈ hk'a shuˍ ve yoˬ le. Sunday school ceh tiˉ yoˬ. Ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpaw taˍ ve cawˇ yehˬ chi ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ leh hu tawˆ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Chaw k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu paˇ law le. Yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ le, a shaꞈ ciˉ uiˍ la ve teˇ moˍ chaw mawˇ teˇ g'uiˬ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shinˉ nyi Liꞈ hpu henˇ ve k'oˆ-a k'o, yaˇ ehˉ leh a ciˉ uiˍ ve leh yaˇ nehˬ hk'e ceh tiˉ henˇ ve, yehˬ k'a ca ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi yehˬ k'a ca naˍ le. Yehˬ k'a ca laˇ k'oˆ leh, maˇ hpfuhˆ nyi-o ve yoˬ. Sunday school henˇ ve kaꞈ maˇ hpfuhˆ nyi-o. Chi hk'e awˬ poˇ ceh dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui shu mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yanˍ g'oˍ kaꞈ taˍ chehˇ-oˬ ve yoˬ. Chi hiˉ ve g'awˬ taˍ chiˇ ve leh KG leh mvuhˬ coˬ awˬ yawehˬ k'awꞈ taˍ chiˇ ve leh awˬ hk'e, KG, primary, junior, youth le, chi hk'e te peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a taˍ gehˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ te leh awˬ hk'e chaw mawˇ teˇ g'uiˬ hk'a gaˬ Liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ te ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ g'aˇ te ve leh heˉ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ puiˉ-a. Chi htaꞈ pa taw leh a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw mawˇ aꞈ hu jaw ve pa taw leh shiˍ-a. Ngaˬ kaꞈ ngaˬ e 97 hk'awꞈ-a. Ngaˬ geh chehˇ leh ngaˬ haꞈ shaˉ leh teˇ paˉ k'o caˇ liꞈ co-e Liꞈ hpu maˍ ve, teˇ paˉ k'o ngaˬ e haꞈ shaˉ leh G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai taˉ ve yoˬ. Chaw mawˇ hpehꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw mawˇ teˇ g'uiˬ chi hk'aiˍ k'ai law le. Suh ve aꞈ k'oˆ ve law k'oˆ ve chaw mawˇ teˇ g'uiˬ chi, oˇ yaꞈ k'aw chehˇ ve a pi lawˇ paˇ nyi k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ. Ngaˬ caˇ liꞈ henˇ ve ve k'awꞈ la leh yawˇ geh ca guˇ-e k'o, Saˍ laꞈ ma-oˬ, ngaˬ suh ve aꞈ k'oˆ jaˇ k'oˆ laˇ ve, htoꞈ ma pa taw le a pi-a. Po htoˇ suh k'o miˬ k'oˍ duˇ leh, ngaˬ k'awˇ hk'aw keu leh chiˇ tuˬ laˇ k'o, shaˉ tsuhˇ jaˇ heˉ ce. Teˇ pawˆ ngaˬ suh ve ngaˬ ve awˬ to aꞈ, hpfuhˇ tiˍ teˇ g'uiˬ k'awꞈ cheꞈ a laˇ k'o leh, hto ciˉ liˇ chi liˇ tuˬ hpehꞈ bawˬ jaˇ hehˉ k'oˆ laˇ ve k'o le. Dawˇ kawˆ ve te tehꞈ k'o, suh k'o co ha awˬ tawˆ e oˬ teꞈ jeꞈ hpehꞈ ve pa taw leh jeꞈ geh hpehꞈ ve, kawˆ tuˬ maˇ loˍ. Chi pa taw g'a k'oˆ maˍ ve k'oˆ gaˇ ve aˬ, chaw mawˇ awˬ htaiꞈ gaˬ laˇ k'o kaꞈ yuˇ chi suh ve aꞈ kawˆ ve lawˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui g'a maˍ piˇ ve, chi hk'e ve chaw mawˇ awˬ htaiꞈ gaˬ laˇ k'o ngaˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ g'uiˬ g'a maˍ ve naˉ, oˇ hk'e te leh g'a te maˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh le, yaꞈ nyi ceˇ cawˬ awˬ moˍ chi awˬ hk'e le, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ leuˉ leh naˉ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh maˍ piˇ tuˬ ve, a yiˇ uiˍ jaˇ ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn uiˍ jaˇ ve aꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ yaꞈ sheh chaw la ve hiˉ chehˇ ve chi teˇ moˍ chi aˬ, teˇ nyi k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ ve chaw le. Ceˇ cawˬ awˬ moˍ hk'aw ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ le. Ceˇ cawˬ awˬ moˍ hk'aw awˬ kaˍ yoˬ naˉ, awˬ kaˍ nu mvuhˇmiˬ a suˉ yaꞈ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, le laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ nyi k'o yuˇ hui lehˬ chaw uiˍ hpehꞈ la tuˬ ve chaw hpehꞈ ve. Chi pa taw leh chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'uiˬ law sha law ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'o, g'uiˬ law sha law hk'a dehꞈ dawˆ keu piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ kaꞈ ponˬ aˉ ve Yangon Insein lo, MICT lo, a shaꞈ 19 hk'awꞈ htaˇ ca taˍ hiˇ ve yoˬ le. Oˇ kaˬ lo ca hiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ chi hiˉ htaˇ kaꞈ Sunday school hiˆ tawˆ la ve chaw hpehꞈ ve pa taw leh, caˇ liꞈ ca hiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ haˍ kuiˬ maˇ cawˬ le. A chi hkanˍ g'a ve pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ oˇ ngaˬ hui piˇ chaw yaˇ teˇ g'uiˬ, awˬ kaˍ nu ve hk'aw hk'oˆ awˬ ve yaˇ teˇ g'uiˬ chi aˬ, Sunday school kaꞈ maˇ g'a hiˇ taˆ laˇ ve pa taw leh, liꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ cheuˬ beˆ chi tiˉ k'awꞈ g'a ve. Teˇ pawˆ Yeˍsuˆ a shaꞈ liꞈ Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ oˇ ve a shaꞈ laꞈ teˇ g'uiˬ awˬ suhˉ g'a k'awꞈ g'aw tcuh ve yuˇ kaꞈ, chi hk'e te tcuh ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, shinˉ nyi Liꞈ hpu hiˇ ve chi ngaˬ hui Liꞈ hpu a chi hkanˍ maˍ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, a shu yawˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ hiˇ tcuh cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ ve nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Shaꞈ lonˉ Naˍtaˍpaˇ ve yaˇ paˍ Caˍhkaˇriˆ leh awˬ hk'e, shaꞈ lonˉ Rawˉbaˆ Puˇ ve yaˇ paˍ le, yaˇ paˍ uiˍ ve chi nyiˇ g'aˇ, ngaˬ geh Sunday school hiˇ aˉ leh taˆ e ve teˇ g'uiˬ yoˬ le chi teˇ g'uiˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ hui maˍ htaˇ chi awˬ hk'e, shaꞈ ma lonˉ naˍ lawˉ bon CRE te a ve yoˬ. Liꞈ k'uˉ te ve awˬ yanˇ cawˇ cawˇ te tawˆ la maˇ g'a ve pa taw leh ngaˬ chi dawˇ nyi ve, yaˇ chi teˇ g'uiˬ hk'aˬ hk'e te k'awꞈ maˍ piˇ tuˬ leh naˍ dawˇ leh, teˇ hk'awꞈ k'o Liꞈ hpu suhˉ hk'a peu-eˬ maˍ piˇ ve yoˬ. Nyiˇ hk'awꞈ k'o Liꞈ hpu piˍ OT maˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te maˍ piˇ aˉ ve pa taw leh, yaˇ paˍ ehˉ chi teˇ g'uiˬ, yawˇ hui awˬ kaˍ nu ve Liꞈ hpu maˇ henˇ le. Oˇ a soˉ yaꞈ ve တက္ကသိုလ်ဘွဲ့ teˇ nyi maˍ henˇ peuˬ aˉ leh, shu mvuhˇmiˬ k'ai leh liꞈ ca k'awꞈ henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ haˍ law ceˇ. Awˬ e shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Caˍhkaˇriˆ awˬ e shaꞈ lonˉ Naˍtaˍpaˇ miˇ ma awˬ yanˇ na nyi piˇ ve ceˇ. Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ hk'e caˇ liꞈ kaꞈ shu hk'e le, BTh peuˬ aˉ leh, MD peuˬ aˉ leh, MT awˬ hk'e te taˆ e ve maˇ heˆ ve yoˬ. Chi hk'e ceh, ဘွဲ့ teˇ nyi maˍ henˇ aˉ leh awˬ kaˍ nu henˇ ve yoˬ. G'aꞈ myaw laˇ yaˇ paˍ-oˬ, k'oˆ piˇ leh ngaˬ e ngaˬ chi ehˉ htaˇ kaꞈ, a chi hkanˍ g'a henˇ pa taw leh maˇ haˍ law k'oˆ laˇ ve yoˬ ceˇ le. K'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi hk'e henˇ a ve pa taw leh, caˇ liꞈ k'awꞈ henˇ kaꞈ, a chi hkanˍ ngaˬ hui g'a ve pa taw leh maˇ haˍ law. Hk'e k'o ngaˬ hui တက္ကသိုလ် taˆ chehˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ ngaˬ k'awꞈ na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ pa taw leh ကမ္ဘာ့သမိုင်း မြန်မာ့သမိုင်း teˇ g'uiˬ g'a henˇ ve yoˬ. ကမ္ဘာ့သမိုင်း kaꞈ တက္ကသိုလ် gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ကမ္ဘာ့သမိုင်း henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma henˇ ve law le k'oˆ k'o, ngaˬ hui OT, Old Testament, Liꞈ hpu awˬ piˍ aꞈ tiˉ a chi hkanˍ leh henˇ laˇ ve law ceˇ. Hk'e te leh yawˇ hui lehˬ မြန်မာ့သမိုင်း ceh g'a g'aw ve ceˇ. ကမ္ဘာ့သမိုင်း k'oˆ ve chaw ngaˬ hui shiˍ a ve henˇ a ve pa taw leh, ngaˬ hui awˬ pon lehˬ sha jaˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve yaˇ teˇ nyi k'o, caˇ liꞈ maˇ henˇ maˇ k'oˆ g'a, teˇ nyi k'o တက္ကသိုလ် taˆ maˇ taˆ tehꞈ k'oˆ maˇ g'a. Chi pa taw leh ngaˬ hui i shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ a chi hkanˍ te leh hk'a dehꞈ henˇ tcuh cawˇ tehꞈ, awˬ lawn peu teˇ taw awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Maˇ maw meh leh 10 miˬ niꞈ awˬ hk'aw lo ceh peu-eˬ tuˬ coˇ caˇ tuˬ ve yoˬ. Hk'e te leh yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ moˍ awˬ hk'aw hpaw taˍ ve cuˇ yehˬ chi, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve aꞈ maˍ piˇ ve, maˍ piˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'aˬ ma haꞈ pehnˇ ve aꞈ shiˍ tuˬ te jawˬ tcuh ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve aꞈ chiˇ mvuh kuiˬ awˬ ti kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh le, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve nawˬ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'aˬ ma haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ henˇ yuˬ-a k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw chi uiˍ la mvuh la ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 22:32 te leh 40 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, G'uiˬsha chaw yaˇ hk'oˆ hk'aˬ ma haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn hpeuꞈ maˍ laˇ ve, a shu yawˇ awˬ to hk'aˬ hk'e te g'a haꞈ puiˉ tuˬ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, a shu yawˇ ve awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a haꞈ tuˬ hpeuꞈ maˍ laˇ ve liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui aˉ hk'aw gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ 22:37 te leh 40 chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi k'o, hk'a dehꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yawˇ a yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve chi awˬ htoꞈ ma le. Biˇ sheˆ biˇ lawꞈ ve haꞈ pehnˇ ve chi teˇ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo shehˆ maˬ htaꞈ ceh yaꞈ sheh g'aw k'ai ve liꞈ hpu chi ve htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ a ciˉ k'awꞈ piˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ponˬ aˉ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ ve, Caˍ bvuhˉ ma lonˉ Mother Teresa, yawˇ lehˬ haꞈ pehnˇ ve biˇ sheˆ jaˇ le. Chaw paw chaw sha maˇ k'oˆ, haˍ g'a yaˇ g'awˇ yaˇ maˇ k'oˆ, chaw chaꞈ chaw chiˆ maˇ k'oˆ, le chaw naˬ kuiˇ maˇ k'oˆ, yawˇ lehˬ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh ga piˇ pa taw leh, haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ ve pa taw leh, yawˇ htaꞈ lehˬ shu htoꞈ ma piˇ le. Nobel suˆ k'oˆ ve piˇ ve hpfuh k'aꞈ chi ma ma g'a taˉ ve le. Saˍ laꞈ ma lonˉ naˉ a pi lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ aˉ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ aˉ ve tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ. Yawˇ chi htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la gaˇ k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi uiˍ la mvuh la-oˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ aˉ ve htaꞈ kaꞈ, tawˇ teˇ hkawˇ chi ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui hpaw taˍ ve ceuˇ caˬ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve cawˇ yehˬ chi teˇ maˬ lehˬ le, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'a le, ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha shiˍ tuˬ, G'uiˬsha haꞈ tuˬ, haꞈ shaˉ kuiˬ, hu uiˍ piˇ kuiˬ, beˆ maˍ piˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ ehˉ i ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a taˍ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ ve chi ngaˬ hui chaw yaˇ hk'oˆ haꞈ ve chi hk'aˬ ma naˉ jaˇ ve chi ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai ve 1 Yoˇhanˬ liꞈ 4:8 te leh 16 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o, chi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha haꞈ ve chi hk'aˬ ma tcuhˉ kuiˬ naˉ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ taˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha chi lehˬ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi leh haꞈ shaˉ ve yoˬ ceˇ. Awˬ g'aˇ kanˇ paˆ kaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ ceˇ. Dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ ceuˬ kaꞈ piˇ laˇ ve, dawˇ law kuiˬ kaꞈ piˇ laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve yoˬ ceˇ. Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ le, yaꞈ nyi G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ yawˇ htaꞈ yonˍ ve pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ haꞈ jaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi nawˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ haꞈ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha lehˬ yawˇ hpanˍ ve, yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ haꞈ ve awˬ lawn Liꞈ hpu chi ve awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha haꞈ ve chi lehˬ nawˬ awˬ pon ngaˬ awˬ pon ceh maˇ heˆ, chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ a laˇ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ g'a haꞈ ve ceˇ. Maˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, စိတ်နှလုံး အကြွင်းမဲ့ ချစ်ရမယ်တဲ့, ဘုရားကို ချစ်တဲ့နေရာမှာ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ngaˬ hui g'a haꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn uiˍ jaˇ ve law. Haꞈ ve k'oˆ teˇ ceuˬ awˬ lawn uiˍ jaˇ ve law. Awˬ hpfuhˇ teh cawˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Yawˇshuˆ liꞈ 23:11 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a sho-eˬ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te tcuh ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ g'uiˬ tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve g'a hpfuhˇ htaˇ, G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ g'aˇ ga piˇ ve yoˬ. Haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ. Caˍ piˇ taw piˇ ve yoˬ. Canˇ paˍ bawˆ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuhˉ ve yoˬ le. Chi pa taw leh yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve yawˇ htaꞈ haꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yonˍ ve chi maˇ g'a yaꞈ k'ai tuˬ kaꞈ G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ shaˉ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le, G'uiˬsha kaꞈ haꞈ puiˉ tuˬ, a shu yawˇ ve awˬ to kaꞈ haꞈ ve hk'e le, shu htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui haꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a haꞈ puiˉ tuˬ tehꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Le, Maꞈhtehˍ 22:39 awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ to haꞈ ve hk'e, a shu yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw htaꞈ kaꞈ haꞈ-oꞈ ceˇ. Caˉ daꞈ ve chaw htaꞈ haꞈ ceˇ. Caˉ daꞈ ve chaw k'oˆ k'o, tawˇ pa haˉ te k'o, ngaˬ pa paˉ-oˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi laˇ, ngaˬ e paˉ-oˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi laˇ, chi hk'e ve ceh haꞈ k'oˆ maˇ heˆ law mehˍ. Chaw teˇ hk'aˇ lo chi ve tawˇ hkawˇ chi G'uiˬsha Yeˍsuˆ k'oˆ a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi haꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te g'a haꞈ tuˬ ve awˬ lawn awˬ hawˉ lo hpeˇ maˍ laˇ ve htaꞈ teˇ geh k'awꞈ nyi gaˇ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ ehˉ 1 te leh 9 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi, haꞈ ve k'oˆ ve chi haꞈ yaꞈ ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve ceˇ k'oˆ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ceuˇ caˬ saˍ laꞈ ehˉ te chehˇ ve Tiˆmoˉseˍ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve mehˍ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ a le. A shu yawˇ htaꞈ awˬ to hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ haꞈ haꞈ te leh, haꞈ yaꞈ chehˇ ve chi awˬ htoꞈ ma law le k'oˆ k'o, hpu aꞈ sheˉ lai ve ceˇ, uiˍ muiˬ caˆ muiˬ ve ceˇ, le uiˍ muiˬ caˆ muiˬ ve, shu aꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, awˬ pa ve hkawˇ maˇ na ve, awˬ bon maˇ shiˍ puiˉ ve, maˇ daꞈ kehˬ ve, shu aꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaꞈ meuˇ ca leh yaꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha leh chaw yaˇ hk'oˆ ka tiꞈ maˇ yuˬ ve, shaˍ tiꞈ shu maˍ laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ ve hkawˇ aꞈ maˇ na yuˬ ve ceˇ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai tuˬ ve, te tuˬ ve aꞈ kaꞈ maˇ te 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 leh, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh tiˉ k'ai ve chi teˇ g'uiˬ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve maˇ heˆ ceˇ, yaꞈ ve awˬ hk'aw lo haꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh, Tiˆmoˉseˍ aꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 12 ehˉ 12 te leh 27 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ aꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˉ k'oˍ hpehꞈ leh nawˬ ngaˬ hui chi awˬ to deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ hkeu teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ le mehˆ shiˍ mawꞈ k'aw teˇ hui te chiˇ ve leh hkui sheh laꞈ sheh awˬ hkeu chi teˇ g'uiˬ kaꞈ a shu yawˇ pon yawˇ kanˉ te chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ aꞈ yonˍ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ hkeu deˇ deˇ hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ G'uiˬsha chi awˬ bon piˇ a laˇ ve, laꞈ sheh awˬ hk'e a ngaˬ hkui sheh maˇ heˆ leh ngaˬ maˇ k'ai gaˇ hkui sheh ve kanˉ, hkui sheh kaꞈ a ngaˬ maˇ yuˬ caˇ gaˇ ngaˬ awˬ meuꞈ aꞈ kaꞈ laꞈ sheh yawˇ ve kanˉ yawˇ yuˬ caˇ piˇ. Hk'e k'oˆ chehˇ k'o a meuꞈ suhˍ tuˬ hehˉ laˇ. Ngaˬ hui dawˇ a ve aꞈ k'ai gaˬ awˬ hehˉ laˇ. Chi aꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hkeu hpehꞈ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui aꞈ tcuhˉ laˇ-oˬ mehˍ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ taˆ k'oꞈ-e htaˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te k'oˆ ve hk'e le, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ awˬ hkeu deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yawˆ yaꞈ daꞈ leh teˇ geh pawˇ daꞈ leh ga daꞈ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ la tuˬ ve law tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ ma teˇ maˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e, awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oꞈ ceˇ. Le, chi ve kaꞈ yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le haꞈ pehnˇ ve aꞈ hpeuꞈ maˍ taˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve chi hk'a peu-eˬ aꞈ keunˍ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, a shu yawˇ aꞈ caˉ daꞈ ve chaw k'oˆ ve yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le, oˇ ve tcuhˉ kuiˬ aꞈ k'awꞈ hpeuꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, a shu yawˇ aꞈ caˉ daꞈ ve chaw k'oˆ ve chi yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ hk'e le, ngaˬ k'o aꞈ hk'e, ngaˬ pa yaꞈ lawˇ yawˇ htaꞈ cha paˉ-oˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi laˇ. Maˇ heˆ k'o ngaˬ e aˬ hkaˍ ma hpehꞈ pa taw leh, ngaˬ e awˬ ma le, paˉ cheˬ ha chehˇ ve le. Paˉ cheˬ ha chehˇ ve aˬ hkaˍ teˇ g'aˇ ceh laˇ ngaˬ caˉ daꞈ ve. Chi hk'e maˇ heˆ le. Chaw teˇ hk'aˇ lo k'oˆ a ve a shu yawˇ awˬ to aꞈ caˉ daꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ lawn peu teˇ maˬ ga piˇ tuˬ loˍ chehˇ ve chaw ceˇ. Tawˇ naˉ ve liꞈ 3 ka naˉ ehˉ 28 awˬ hk'aw g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw k'oˆ ve chi, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ chehˇ leh ga piˇ tuˬ loˍ chehˇ ve chaw ceˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ nawˬ ngaˬ hui aˉ hk'aw lo ca haˉ la ve hkehˉ chaw ceˇ. Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ 19 ehˉ 33 awˬ hk'aw k'oˆ a ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ htawˇ a k'oˆ a le, Ngaˬ hui ve yehˬ paˉ yehˬ keu chehˇ ve chaw kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ paˉ awˬ keu chehˇ ve chaw haꞈ k'oˆ ve chaw, aˬ htoꞈ ma pa taw leh haꞈ tuˬ le ceˇ, meˇ gunˇ k'awꞈ tawˆ la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ paˉ awˬ keu chehˇ ve chaw haꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui daꞈ ve awˬ chawˇ hpehꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ paˉ awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ ceˇ. Awˬ chawˇ daꞈ ve awˬ chawˇ hpehꞈ tuˬ. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te haꞈ le ceˇ, meˇ gunˇ k'awꞈ tawˆ la ve mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ paˉ awˬ keu chehˇ ve chaw hk'aˬ hk'e te haꞈ tuˬ le k'oˆ k'o, Luˉkaꞈ 10:34 leh 35 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui shu htaꞈ haꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ htaꞈ paˇ ceh haꞈ ve maˇ heˆ. Haꞈ pehnˇ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a haꞈ tuˬ loˍ ve ceˇ. Roˉmaꞈ 12:13, nawˬ ngaˬ aˉ hk'aw lo hkehˉ chaw ca haˉ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ. Cawˬ k'o cawˬ ve hk'e le hk'a dehꞈ te ca piˇ. A laˇ maˇ cawˬ k'o maˇ cawˬ ve hk'e le hk'a dehꞈ te ca piˇ ceˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Roˉmaꞈ liꞈ 15:2 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, ngaˬ hui shu htaꞈ haꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ k'awꞈ haꞈ laˇ piˇ dawˇ leh ngaˬ awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon shu htaꞈ haꞈ ve taˇ hpehꞈ piˇ ceˇ. Ngaˬ hui ve awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ taˇ te, shu pon awˬ bon g'a tuˬ g'a te piˇ ve ceˇ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Eˇfeˇsuꞈ 4:25, ngaˬ hui awˬ chawˇ chawˇ cawˇ ve tawˇ hkawˇ g'a yaw daꞈ ve ceˇ, maˇ g'a heˆ ceˇ. Gaˍlaˍtiˆ 5:22 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ve chi Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu nawꞈ ve teˇ shiˍ chi awˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi haꞈ pehnˇ ve chi cawˬ htaˇ, ngaˬ hui miˬguiˬ chi dawˇ sha gawˬ leh cawˬ la tuˬ ve law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Facebook hk'aw nyi a nyi, maꞈ hpehꞈ chehˇ ve le teˇ kaꞈ tiˉ ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ tiˉ maˇ heˆ law mehˍ le. Shu mvuhˇmiˬ kaꞈ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ lehˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'ehꞈ maˇ mvuh sheˍ ve pa taw leh, laꞈ caˉ kaꞈ maˇ maˇ ve pa taw leh, mawˬ k'o bawˆ daꞈ a le, a heˆ laˇ mvuhˇ hpe awˬ hpehˇ peuˬ a leh oˇ shiˍ kuiˬ awˬ ceh ca bawˆ daꞈ a ceh te chehˇ ve. Shu mvuhˇmiˬ awˬ k'o hk'aˬ hk'e te ve le. A heˆ laˇ, oˇ miˬ chaˇ awˬ htoꞈ ma faˉ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ mawˬ leh chaw naˆ awˬ caꞈ poˍ teˇ g'uiˬ te leh hpehˇ peuˬ piˇ a k'o, hk'a peu-eˬ toꞈ baˬ k'ai peuˬ ve le. Shu mvuhˇmiˬ lehˬ anˇ tuˬ cawˬ jaˇ le. Laꞈ caˉ daꞈ jaˇ ve pa taw leh, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ awˬ maꞈ hpehꞈ chehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ ve le. K'awꞈ g'aꞈ chaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi bawˬ daꞈ ve pa taw leh maꞈ hpehꞈ ve law. Bawˆ daꞈ ve law. Le nyi bawˬ daꞈ ve, beuꞈ daꞈ ve, caˇ daꞈ ve, hkawˇ ehˉ daꞈ ve pa taw leh, yawˇ jawˇmawˇ te k'o ngaˬ kaꞈ jawˇmawˇ te gaˇ ve pa taw leh, le chi hk'e naˉ, chi hk'e chaw yaˇ pa taw leh maꞈ hpehꞈ chehˇ ve law le. Oˇ ve nyi bawˬ daꞈ ve pa taw leh maꞈ hpehꞈ ve. Nyi maˬ teˇ maˬ k'o, k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui geh tuˉ k'o, hk'awꞈ hk'oˆ hpehꞈ ve pa taw leh G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw leh piˇ chaw mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo chehˇ tcuh laˇ ve mehˍ. Hk'aw teˇ g'uiˬ hoˆ a ve pa taw leh moˍ daiˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ tcuhˉ tcuh maˇ cawˬ. Chiˇ chiˇ ceh ca laˬ ve. Oˇ ngaˬ hui maˇ miˬ, miˬ tawˍ kuiˬ teˇ g'uiˬ kaꞈ nyi a nyi, mvuhˇ haw aˉ cawˬ law, listen to mom. Mvuhˇ haw aˉ cawˬ law lo laˬ la yehˬ teˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ meuˆ chi peu-eˬ ve. A laˇ, mvuhˇ haw aˉ cawˬ law lo teˇ g'uiˬ laˬ ve, mvuhˇ haw uiˍ ve, miˬ paˆ ve, iˉ kaˆ uiˍ ve, mvuhˇ haw maˇ daꞈ ve, chi hk'e hpehꞈ ve chi teˇ g'uiˬ kaꞈ, a shu pa taw leh hpehꞈ ve law le. Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ chaˍ nyi teˇ htaˇ, ngaˬ hui ci ve law k'oˆ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ deˇ deˇ law k'oˆ ve, suhˆ cehˬ taˇ htu mehˍ. Suhˆ hk'a dehꞈ teˇ cehˬ htu k'o, nyiˇ cehˬ haˆ k'awꞈ te keu. K'oˆ a ve ngaˬ hui maˇ te ve pa taw, suhˆ cehˬ tiˉ tawˆ ve pa taw leh, haw jaˇ chiˆ jaˇ laˇ ve pa taw leh, yaꞈ nyi hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ bawˬ aˉ ve, ngaˇ hk'awꞈ htaˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ shaꞈ lonˉ ca leh shiˍ k'ai laˇ ve ngaˬ hui teˇ moˍ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ te kuiˬ k'ai ve, hk'aw hk'oˆ taˆ e ve, hti yuˬ aˬ kuiˉ cehˬ teˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ tawˆ leh, htu hawˉ peuˬ ve suhˆ cehˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ, shu aꞈ kehˉ jaˇ ve suhˆ cehˬ tiˉ htu hawˇ ve te ve pa taw leh, iˉ kaˆ uiˍ ve kaꞈ yawˇ hui yoˬ, miˬ paˆ ve kaꞈ yawˇ hui yoˬ le, mvuhˇ haw lonˉ uiˍ ve kaꞈ yawˇ hui leuˉ leh g'a hkanˍ chehˇ ve. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui chaw yaˇ te ve pa taw leh yoˬ. Ponˬ aˉ ve awˬ yanˇ htaˇ, Covid hpehꞈ ve kaꞈ a shu pa taw leh ngaˬ hui chaw yaˇ yoˬ. Caˇ hpeuˉ ve mawꞈ shaˍ caˇ ve pa taw leh taˍ hpehꞈ la ve tehꞈ k'oˆ daꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Covid kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ pa taw leh hpehꞈ ve, chi lehˬ chaw yaˇ pa taw leh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve liꞈ aꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha miˬguiˬ mvuhˇ naw sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaˇ hk'a peu-eˬ aˬ hpaˍ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ g'uiˬ chehˇ tuˬ awˬ pon, caˇ tuˬ awˬ pon teˇ g'uiˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ hpaꞈ peu-eˬ teˇ htaˇ awˬ leh meuˇ-ehˍ, yawˇ a shuˍ ve G'uiˬsha awˬ ha hpehꞈ ve co ha meuˆ keu-a ve chaw yaˇ nyiˇ g'aˇ hpaꞈ leh, ngaˬ hpaˍ ve miˬguiˬ chi ve aꞈ haꞈ shaˆ mehˍ k'oˆ leh awˬ vuiˬ piˇ-a shiˉ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ chi nawˬ ngaˬ hui ve awˬ co-e gaˬ leh, miˬguiˬ chi ve aꞈ maˇ haꞈ shaˉ. Miˬguiˬ chi ve aꞈ te luˬ ve pa taw leh le, yaꞈ nyi သဘာဝဘေးဒဏ် k'oˆ ve chi teˇ g'uiˬ kaꞈ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ g'a hkanˍ chehˇ ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ leh meuˇ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hpaw taˍ ve shinˉ nyi Liꞈ hpu henˇ ve cawˇ yehˬ, ceuˇ caˬ awˬ moˍ ve cawˇ yehˬ chi, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve chi aꞈ, yaˇ ehˉ teˇ g'uiˬ tcuhˉ kuiˬ naˉ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ shiˍ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ tuˬ shiˍ la g'a tuˬ coˇ caˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui aꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve awˬ ti lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve chi awˬ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ pon maˇ heˆ, hk'a peu-eˬ aꞈ haꞈ ve law tehꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh le, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ leh meuˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo awˬ bon g'a maˇ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu hk'e le maˇ haꞈ maˇ g'awˇ, shu hk'e le g'a caˇ g'a dawˬ ve, g'a veuꞈ g'a deh ve chaw hpehꞈ g'a k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ve law tehꞈ, yaꞈ nyi ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ chi ma piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ. Teˇ geh bon lawˬ a shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ ma nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve, teˇ haˉ ma mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˍ laꞈ hkuˇ hawˉ lo dawˇ sha gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ taˉ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, g'a nawˇ la leh Yeˍsuˆ teꞈ tu la ve shinˉ nyi k'awꞈ g'aꞈ mi la ve hk'e le, ngaˬ hui nawˇ hpaˇ chi caˬ htawˇ kaꞈ teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ nawˬ ve bon htaꞈ bon yehˬ chi teˇ shiˍ hawˉ lo g'a chiˇ mvuh peuˬ taˉ leh awˬ leh meuˇ ngaˬ hui CE Hkriꞈ yaˇ coˇ caˇ ve awˬ moˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ hpawehˇ choˆ ve Liꞈ hpu shinˉ nyi dawˇ nawˇ ve chi kaꞈ hk'a dehꞈ g'a te hpehꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi yaˇ ehˉ htaꞈ taˍ leh chaw mawˇ hk'a gaˬ loꞈ e leh nawˬ ve bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh taˉ ve, nawˬ ve bon shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ taˉ ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ-oˆ. Ehˉ hk'awꞈ chi nyiˇ haˉ k'awꞈ g'aꞈ mi la htaˇ hk'a gaˬ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo nawˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi g'a kaˇ taˍ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ maˬ le le kaꞈ teˇ g'aˇ le le ceˇ yuˬ tawˇ yuˬ taˍ leh, teˇ nyi le le G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ te tawˆ la g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi gaˬ la ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Facebook hk'oˆ lo nyi chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ g'uiˬ cawˬ ve law k'o, teˇ g'aˇ le le teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi a nyi ceuˬ, loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ naꞈ laˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le le ve g'a nuˇ kuiˬ ve baˆ hpehˇ laˇ-oˆ. Naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ teˇ g'aˇ G'uiˬsha gu na laˇ-oˆ. Heuˆ gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, keunˍ daꞈ ve hk'e awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Hkriꞈ ve awˬ meh cuˇ leh chiˇ aꞈ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve nawˇ hpaˇ bon daꞈ. Shiˍ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. 2025, 2026 liꞈ henˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ co ha pa htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui awˬ moˍ pehˬ ve awˬ hk'aw lo gaˬ heˆ laˬ chehˇ ve, yaꞈ nyi lehˬ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ cuˇ yehˬ awˬ nyi tehꞈ ngaˬ hui taˍ uiˍ leh, ponˬ lawˬ oˉ k'oˍ peuˬ ve htaꞈ g'a sheh k'ai ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ. Awˬ yanˇ piˇ laˇ ve ngaˬ hui yaˇ nehˬ saˍ laꞈ ma htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ chi hk'e le ve daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ liꞈ hpu henˇ ve lehˬ, awˬ moˍ ngaˇ moˍ pehˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˇ moˍ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ hk'a peu-eˬ 367 g'aˇ henˇ la chehˇ ve yoˬ le. 367 g'aˇ, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma 10 g'aˇ te leh ngaˬ hui maˍ k'ai chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui htaꞈ le bon hkawˇ maˍ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve Sunday School saˍ laꞈ ma lonˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ ve saˍ laꞈ ma lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ ma lonˉ Juˇ nuˬ chaˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ kaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ leh, ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ awˬ pon daꞈ jaˇ ve bon hkawˇ geh teˇ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ htaꞈ naˆ awˬ tan awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ saˍ laꞈ ma lonˉ htaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ lehˬ, teˇ g'aˇ tiˉ te leh hpehꞈ ve maˇ heˆ le. Ngaˬ hui maˍ paˍ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma g'a cawˬ ve, henˇ paˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a cawˬ ve hk'e, ngaˬ hui ga laˇ ve, bon lawˬ laˇ ve, awˬ g'aˇ g'a ga keu laˇ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ loˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ henˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui kaˇ awˬ vuiˬ yuˬ leh kaˇ g'aꞈ ve awˬ hk'aw lo shiˍ k'oˍ shiˍ hk'awꞈ laˇ ve kaˇ g'aꞈ shehˍ hpaˇ maˇ k'oˆ, caꞈ hk'eu vawˇ laˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ yuˬ leh shiˍ k'oˍ laˇ ve le, hk'a dehꞈ nawˬ tu laˇ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, bon lawˬ laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi sheh k'ai laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui bon lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui hkaoˇ maˆ saˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ gaˬ la ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon laꞈ shawˍ gu taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le teˇ geh ha lehˬ ha k'a bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ g'a te hpehꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ yaꞈ nyi teˇ shiˉ leh Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ le dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi k'oˆ leh ngaˬ hui shaw taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ saˍ laꞈ ma hpehꞈ ve le saˍ ma Hkeh Hkeh Htwe awˬ vuiˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo assistant teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ suh leh te laˇ ve awˬ pon awˬ bon jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Leuˉ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve saˍ laꞈ ma lonˉ htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ haˉ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ puiˉ taˍ cheuˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a ga chiˇ aꞈ k'ai laˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Shiˍ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ lehˬ le ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ 5000 g'a keu tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui 10 ha pa k'o g'a aꞈ tuˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw leh maˇ g'a keu sheˍ ve teˇ hpaˍ awˬ bon te leh k'awꞈ keu laˇ sheˍ tehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ k'o ngaˬ hui pawehˇ te tuˬ yoˬ le. Pawehˇ te ve tuˬ yoˬ k'oˆ leh k'oˆ piˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ chehˇ, cuˇ yiˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ k'oꞈ e peuˬ tuˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui le ngaˬ hui te laˇ tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o hk'e leh ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ yuˬ leh te k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui shi tawˇ hkawˇ g'aw laˇ tuˬ ve LBC venˇ lo chehˇ ve, Nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ lo chehˇ ve, Oˇ paˆ hkeh LBA venˇ lo chehˇ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o shi tawˇ hkawˇ g'aw laˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve lehˬ saˍ laꞈ ma Naˍ jiˉ raˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui awˬ lawn peuˬ le taˍ hpaw htaˇ le ngaˬ hui htaꞈ pawehˇ te maˍ laˇ ve shi tawˇ hkawˇ g'aw maˍ laˇ ve moˬ cawˬ yaˇ ehˉ awˬ moˍ moˬ cawˬ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ bon lawˬ bon ca la ve teˇ g'aˇ le le, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le g'a ga chiˇ aꞈ laˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ hpehˇ k'ai sheˍ htaˇ k'a muiˬ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh taˉ tuˬ ve, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 393, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 393. Ngaˬ hui 393, caˇ moˍ peuˬ k'o teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ ma lonˉ juˇ nuˬ chaˇ geh teˇ geh bon shiˉ hkanˍ yuˬ leh, aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'a ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ yanˇ chi htaꞈ peuˬ piˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve, Liꞈ hpu ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ ve, yaˇ ehˉ hui htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ, ngaˬ g'a iˉ yawˇ g'a uiˍ jaˇ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve, yawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve, yawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve, Liꞈ hpu maˍ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ haꞈ pa taw, ngaˬ ponˬ tuˬ g'a suh ve law. Yawˇ mvuhˇ naw yehˬ miˬ hpawˇ htaˇ, yawˇ yaˇ htaꞈ loꞈ-e piˇ law yaˇ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve, yawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve, yawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve, Liꞈ hpu maˍ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ haꞈ laˇ leh, ngaˬ awˬ pa hk'a htaˇ daꞈ chehˇ. Yawˇ htaꞈ haꞈ k'o ngaˬ suh htaˇ, yawˇ yehˬ hk'aw ngaˬ g'a chehˇ yaˇ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve, yawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve, yawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve, Liꞈ hpu maˍ laˇ ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, Awˬ pa G'uiˬsha geh lo cawˬ ve haꞈ ve pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo cawˬ ve biˇ lawꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha geh lo cawˬ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ leh, yaꞈ k'aw shiˍ maˍ sheh maˍ laˇ puiˉ ve awˬ chaw muiˬ daꞈ puiˉ ve venˇbaˆ hpehˇ daꞈ puiˉ ve leh, chaw yaˇ ca dawˇ leh maˇ gaˬ ve dawˇ sha gawˬ leh chehˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon, yaꞈ nyi gaˬ la ve uiˍ yaˇ iˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ taˍ leh, co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˬmenˍ.